Tulha Pa Dou toh live bol dinga kakisei hon ahin. Phone dudah lou ham, ipi ti ham, network dudah lou ham. Kabol doh thei hon tapon. Jongle aphat danga hi kimaitona khat kan kihoulimpi ding hung hin tin na, chuchu live bol dinga kium ngal a, live kabol lou chu kanop lou jeh a chu live chomkhat kan bol got ahin na. Ama hi ahe jong um hitiuvin, ahelou jong tamtah um diu katahsan in na. Ama hi tumasang jep ma jong chun Facebook dung teng le WhatsApp ti ho a hung viral jin, ngai tahtah ho seidoh jin na. Chua hi, tunlha jong chu alunggel tamtah sei ding aman jong atin hijongle, alunggel seina thei jong hi kit talou, YouTube ki live theilou jeh chun, aboi in ti mai ding hin tin. Nidang phat dang ho joh hin kiven tin teng le, ahoilai pen kisuh lou ham, live kibol doh theilou hi, ipi jeh pen ham ti chu, khatvei hin kithah vet in tin na teng le, thah vet jou phat le, chuche chu aban ban a chu hin chal diu hin tin. Pi le, kipa umin, YouTube kiong hi akithah pat tobang jong, akithah pat kit ding tobang jong hin kahung umdoh tan, tua hi ikipat kit ding a le chun sotpi kihambol ta, hung kipat doh kit angai na, chu chomkhat kabit ahung down jeh chun, hijongle jing ho, Sunday ho dunga pat a hi video jat jat ho hin bol pat diu ahi ti chu kan sei hin tin, pi le tunlha chu ka flop mong mong in na, YouTube a live khom ding, Pa Dou toh live khom ding ti chu kana gel pen ahin. Ahivanga chu hithei tapon. Jongle nana gel them uvin lang. Tuni hi lungthim nat jong um hin ajeh chu eiho a dinga mi tamtah ithi niu teng le, Meitei te masanga eina bol genthei ho, ahilou le Meitei te ho masanga i in i lou eina halpeh uva, ahilou le in i lou jouseu eina hal chaipeh uva, chenna ding in neilou. Teng le agai kisan a, apohgih mama jing inu le ipa te ho ahin, teng le ipi le ipu te ho a in le lou tamtah ana hal uva, tia chu genthei tah a abol niu tuni hi ahin. Pohnat jong um kasa in, nampi a ding ipi kibol thei hijongle, tuni lha a lungthim natna tamtah hi seidoh nom, sahdoh nom kanei hon in hijongle, kasei tobang a chu YouTube live kan bol got hon a ahithei lou jeh a chu, abit hon down ahitan na hiche hi. Ilungthim natna jong kisei jongle, kei bou sei in kasei chu hung lhing kit lou ding. Ama ma khu aum a le chun thusei la sah athem in, kei sangin athem jo in na hiche a khu. Ama joh khun sa hen lang, teng le ama joh khun sei hen lang hile, nam mite a dia jong tamtah in khantouna anei diu hi katahsan in na hiche a chu, tuni live kan bol got chu ahung flop phot ahin, hijongle, hiche live stream kachangseh a kan bol eina vetpeh ho jouse nachung cheh uva kipa thu kan sei in, teng le lai question neo khat aumin, David Kuki Zo hi antin, hi, nang jong hi. Boithang big fan asa tin hi nge kipa umin, Boilin Gangte, an ne jou mo din a, dan deuh a khan ne jou ta, Boinu Chiru, bang me la me na la dam jel nai mo. Tunlha chu chi lep to vohsa apoh a kahon e changpa me na. Ipi topic nabol ji ham nang, facts akitin, ama hin. Ipi topic nabol ji ham antin. Kei hi alhangpi a topic ho hi alhangpin kabol jin. Sometime, Nam chungchang ho, teng le ipuhnatna thu ho jong kasei jin. Bol thei thei, kibol ti di hi jing inte, che a topic pen ti jong um deh pon na ei. Eimi sunga jong hi, gah ve leu chun YouTube nei ho hi a, teng le jat jat ho jong hi. Hiche kabol lhangpi hiche bouseh ahi ti thei ding hi aum behseh pon ajeh chu igam jong akhangtou nai pon. Hiam tia, hiche ho tobang jong hi professional tah a bol ding kiti hen lang hile chun, sum le pai jong tamtah lut ding, teng le, mi jong ngai be ding, mi tamtah ikhat be ngai ding ahi nai jeh ahi. Khat bouseh hi kimoh chepi thei lou ahi na, jeh ahi. Imu pha pha, imu lang lang kibol ti diham khat na hi, kiumdoh ipi topic pen ti jong um thei dih lou na. Chua chun tuni chu puhnat um kasa in hijongle, nampi ahilou le hita Kuki sunga ikhantou theina diu teng le min hichan a eibol tauva hichan a panlah ding ti ho chu tuni lha hi phat tah a seikhom hon ding Pa Dou hi toh kati hin. Ahile Pa Dou toh ka live khom thei lou jeh uva chu boi del ahitan na jeh ahi. Ho koma jong ngaidam kahin thum hin tin. Ajeh chu YouTube live dinga kisei ngal a, chomkhat beh ga live lou chu kati a le kan live hin tin. Sei di behseh jong um pon hijongle, eiho hi Kukite hi iumna lang jouse uva gal neite kihi in na. Naga toh jong kidouvin, Meitei toh jong kidouvin, ichenna lang lang uva hi mi mit ti diham ahilou le mi vetda hi kichang chang jing ahin na. Hiche ahi, puhnat um in tua ei, Manipur sung jinga jong gah ve leu hen, Naga gal inei uvin 93 line chu jong ang chu ken chu kahepha pon hijongle, asei uvin na, asei uvin ti di dan tan tin, history tobang a akimu hi jeh chun. Hiche Naga le gal line jong hichan gei chun in le lou tampi eihal lhah peh uvin tuni chan hin ikicham nai pouvin na. Hiche, Naga gal ahilou le tua, Black Day kiman lona. Ajeh chu ahile hiche in le lou tamtah hal uva teng le mi tamtah eitha uva ta chu adei dei uva eibol nikho ti hetjing na chu kinei hi na jongle. Tua, Naga te in jong tuni chan a hi, kasukhel tauve, nei ngaidam tauvo tia hi khatvei cha sei kha lou hi na. Hiche ahi, a Naga toh jong hin kicham thei nailou hin tuni chan a hi. Eiho jong inop diu katahsan pon ajeh chu. Hiche ahi, a Naga toh hi akicham tahtah thei pon. Itiham tia natong khat a iga potdoh khom a, tutia Naga pao ho ahin tho jongle ilungthim khat a chu nopmo sahna ti ho hi akinei jin na. Chua hin, i problem u hi tamtah um in hijongle tua, Naga gal jong hi phatah a solve nailou ahin na. Phatah a ipi tia ngaidam kithumna jong umlou, kichamna jong hoitah a um theng nailou hijongle. Tua Meitei gal in neikhum kit uvin na, hiche ipoh u hi gih mama jengin. Mi khat khat chun, Kuki Black Day ho jong hi man talou ding ti tamtah in agel jiuvin na. Kaman lou diu vale chun sei diu chu. Kei lunggel a kan sei di. Kuki Black Day kaman talou diu vale chun ka in le ka lou u na, nei khat jouseu, nahal lhah jouseu nei nung peh diu teng le, mi ijat nathau chu nanung hinsah thei vale chun Kuki Black Day kaman talou di ti hi kei kalunggel a um ahi na, hiche ahi. Idam sung seuva chu inu le ipa teu ho ahilou le ta, mun chom chom a ta 93 gal lai eina beisan ho chu iham tia eihinsah thei kit uva ahilou le i in le lou ho jong chu einung peh kit thei uva ngaidam ahin thum a leu chun vang chu Kuki Black Day hi man talou ding ti chu kei pha kasah dan hi jongle eihinsah thei lou uva in le lou jong einung peh thei talou diu vale vang chun Kuki Black Day hi man lou ding, man ding ti seisei ngai pon, eihon kihetsa uva chu, i unaupiu, ahilou le, i laijon chankhompiu, genthei tah a ita nabolna niu chu, eihon jong, init jing jing diu ahi ti hi, kei a kona request jong hin tin na, Ka sei khel jong um mai thei hin jong le kei lah dan a kan sei thu hi in na. Ajeh chu, tu hin Naga lang ho hin, ahilou le ikhat lang ho hin, ngaidam hung thum tu jong leu na, kei vang chu, amaho ngaidam dia chu, ka ki ikhat lou ahi jing e na, ka kigel lou ahi jing. Ajeh chu i thohnat nau, i pohnat nau kihe chu. I mit tai ga kimu lou vang a chu tua Pu Jeff a kai la sem ho bang ko i ga ngai a le chun, lungthim toh kha um a um chu. I dam sunga iti kihaimil di ham na. Nahon na haimil u ham. Ka haimil lou di hi na, kei chu tah tah. I nam mi khat min hitia khu hin bol a, iti kingaidam di ham na. Ahilou le, i nam mi khat min hitia abol na niu chu i bol a ka nit da di ham, ahilou le, i bol a leiset a hi, ka um sung sia hi i bol a amaho, atha na niu, ahilou le, ikhat na niu, hetjing na chu ka man lou di ham na. Ta, Lamjathang ho tabang a, i nam mi khat, galmi te khat koma nom ta, ta, i nam mi te min, ahilou le, i nam chi, i chipi te, ahilou le, i unaupi te min that, that jing ta va. Amaho toh, i melma te khat toh, live chat ho, ahilou le, TV them them khat na, ahilou le, interview them them khat ga bol a na, tabang ho khu. Tabang ho ka hi lou chu kei thing thing a chu ka ahin jing ding. Melma te a dinga kalbi sempi ahiuvin na chu ho hi. Chia hi melma khat, ahilou le, melma masanga chu, i kitah nau ahilou le, i identity Kuki hina pau chu, i puhdoh jou lou pau chu, i chipi te a ding te le, i nam khat, i nam chan khompi a dia chu, kipalna sem mai mai kihi ti hi, i het jing diu a ka dei hi in na. Tua jong, sopipa Lamjathang ho jong chu ga ve le chun, ei Kuki sunga chu, amaho jong chu, ipi ti ham, aluboh lang jong hi tho chu, thil hethei tah tah tho hi tho. Ahivanga chu, ichan a Meitei toh kiboi a, i lo le i at pe toh, i lu tan u toh, chan gei a mi nei bol uva na. Aman hitia khu, anop nop dan a ga kihoupi ji a, ahilou le, adei adei an sei lhah ji a, Thadou le Kuki an khen tel dia, ta khu adei dei a leng nalai na, chong hung puhna um a um thei na. Hichea i nam khat u hi, tu bou sea ka ti poi na, 93 gal lai a jong chu, Naga gal lai a jong chu hi in, ahi thouvin na. Hiche Naga gal lai a jong chu, Naga te phat tah tah ga houpi a, ahilou le ga ikhat ti ho jong chu ana um mama di chu, ajeh chu tulai hi media khang ahi tan na. Lamjathang jong chu, tulai media hat hi hen lang hile kihedoh lou mai thei in hijongle. Tulai media hat tah jeh in Lamjathang jong akihedoh in na. Hiche 93 gal lai a jong chu tabang a hi traitor tabang a, anam mite a dinga nopha ati ding ham na. So tabang hi ana um mama dia ka tahsan ahi na, Naga te toh ipi ti ham, an nekhom jing jing, ahilou le kihoutoh jing jing ti hi na. Eiho Kuki sunga jong hi kivet chil ngai ji chu cho kah jong hi. Hiche lai phat na jong chu ana um a le chun, tu phat na jong Lamjathang jong a um kit in na, Lamjathang tabang bang chu ana um mama di hi na, hiche lai phat na jong chu. Hichea chu, hiche ho hi i vet chil lou va hi a le chun, khonung teng le eiho nam sunga dia jong kipalna thei leng tah hung um ding hi in na. Hichea chun, adam lai chengse ho hin, i gel kho diu pen chu, i nam khat a dia kipalna hi lou ding na, ahilou le, i nam khat a dinga chu thi chan a pan jing ding. Sum le pai mi nei nu mana chu, ka nam ka dalha thei lou hi na. Example a chu crore 30 nei jong le chun, nang chu kol na hi thei lou, ahilou le, Meitei na hi thei lou hi na. Crore 50 nei jong le chun, ahilou le, in le lou America khun nei jong le chun, ga cheng le chun, America cheng chu na hi ding. Ahivanga chu na nam, ahilou le, na hung kondoh na chu na pailha thei lou hi. Dalna ahilou le, i melma khat hita, an kong ga soh khompi ahilou le, ahoi tah tah kihoupi pi jeng ti ho hi na. Mi genthei tah tah ho, ahilou le, i khat chah tah ho, i kap lih lih sang uva hi na, nam a dia pha tah tah ho, i tha tha sang uva. Amaho joh hi kithat hen lang na hile, i nampi jong hi khangtou jonte ti hi, ka ngaidan chomcha khat kan sei hi in na, chua chun Naga gal lai a jong i bol khel u tampi um tin chi, i bol khel pa, Black Day sanga nasa jo hi, in manna ding u hung nai cha khat e, Kuki Black Day hi, in man kit ding chu tabang a hi pan an la a ji hi na. Ahilou le ta in pan khom lou ji hi ti chu i history uva chu i cha le i na ana bol bol ji a, i melma teu na houpi pi ji a, i melma teu a kona sum le pai a ladoh thei ji a, hita khu na bol ji a, eihon tuni chan a hi chenna ding in jong i nei ta lou hi ti ho jong na. I sei thei u hi chi a chun kigel pau tin.